a chimmi zong ka van lak te lai i an ti kan ti ve cu mu. Pathian thimmi kan si ti tiang kanmah lawng kan si lo Karen pawl zong nih an ti ve ko khi. Kachin pawl zong nih Khrihfa paoh nih hin an rak biakam hlun kha an rak rel cio mi si lai cu. Pathian thimmi kan si ti kha an hmang cio i a poimi cu si ti cun a thiangmi thimmi a hlei kan si ti le cangka ti midang he i cawh duh ti lo kha midang a ṭha hmuh ti lo kannih a thiang nannih zei si thiang lo kha bantuk tete ri sau colhnak ah kan hmanmi kha a poinak te a simi van langhter tak ka duhmi cu a si. I Gentile miphun hi Pathian fa an sinak ding caah Israel miphun si hmasa a hau ti tiang an rak kalpi cu. Jerusalem Council, Jerusalem i ummi Khrihfabu an rak buai tuknak cu zei rak cang te Gentile pawl kha Khrihfa sin hong um ve cu. Judah Khrihfa simi pawl nih ko cu pa tan hmasa an hau nak ti hna cu. Cu lawng ah Khrihfa nan cang kho lai ti hna Paul te pawl an va kal hnawh an va phi sin kha. Gentile mi hmanh dakaw Pathian biak ding le Pathian mi fa sinak ding caah dakaw Judah miphun an i can hmasa hau ti tiang an rak kalpi cu. A poinak cu mu. Mah kha kha kan vei langhter ka duhmi cu a si. Ṭhetlim zi timi pa nih zeitindah ca a rak ṭial ti si ahcun Judah miphun nih a ti Pathian thimmi kan si an tinak ah khan a hnu ah cun miphun le biaknak boundary fak tuk i an sernak ah a cang ee ti. Pathian thimmi kan si, miphun thiang kan si timi an i tlaih tuk i fak tuk an kalpi caah ti. A hnu ah cun an miphun le an biaknak boundary chah taktak i an sernak ah a cang tiah hi pa nih cun a ṭial. I zoh usilaw kannih Khrihfa mi zong hi Israel thar kan si ti kha vai kan kan chim lengmang ve mi a si i Mizoram lei hin ahcun an ti ma kha Kawlram lei ma si kha Israel miphun tlau kan si lai an ti an ti i an cohlan hna i Israel an phan cang an ti i mah kha a hmaan hnga hmaan lo ding Israel phan mi pawl nih nan theih lai i an nih ram tham cu pakhat te ummi cu mah tluk ral tampi ngeimi hna cun zei minung paoh an kan cohlang ko lai cu ral tuk hau cu Dr. Chit Mong Karen pa kha Karen hi an pa an pa bak khan rak hal an ti Karen miphun pawl hi vai Israel miphun tlau nan sing hnga maw tiah an rak ti hna an ti Dr. Chit Mong nih timi hna cu Karen kayin kan si ve ko lai nan mah kha nan mah miphun te si ve ko rak ti hna an nih cu a fim tikah mu mah kha kha ral tuk te hna a hangmi hna nih cu cohlan an kan cohlan lengmang ko lai cu cu nan si kha si an kan ti ko lai cu langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun kan nih zong hi Israel thar kan si ti bantuk tiang zong a kal i i Israel sin zong ah a va kalmi zong cu aa um pah cang. Paul hrimhrim nih hin Rom pahnih chungah kan hmuh khawhmi cu fiang tein kannih hi cuarpartan zei kan ti lai taksa cuarpartan mi hna pawl kha an um ve sihmanhsehlaw kannih cu zei kan Jesuh Khrih kan biaknak thawng an ti thlarau in vai cuarpartan mi kan si caah vai Israel thar kan si timi pungsan tein a hon chimmi zong kha hmuh khawh a si ve. Thimmi le a thiangmi kan sinak hrimhrim hi Biakam Hlun kan relnak chung zongin kanmah hrimhrim zong hi kanmah miphun hi thimmi kan si, a thiangmi miphun kan si ti hi Khrihfa a cheu laimi cheukhat kan nun ah kha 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 kan i kalpi vah lengmang mi hmuh khawh a si. A hong poimi cu zei a si ti siang ka chim cang bantukin kannih cu thimmi le a thiangmi kan si caah midang he kan i cawh awk a si lo timi ruahnak tiang ngeih kha a poi. Midang he cawhnulh in kan um ding si lo, a thiangmi pei kan si cu, thimmi pei kan si cu timi kha a poimi a si. A hong poi chinchinmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa a si lomi hna va pawn chuah le a hleitein kannih cu Pathian thimmi le Pathian nih a thiang in chiahmi kan si caah a sang deuh i i hmuh kha poi taktakmi cu si. A sang deuh kan si hrim ko timi kha, kha ruahnak tete kha kan ngei chin thluahmah ko cu. Mah te kha a hnu ahcun a pemh le pemh lo hmanh ko a pemh nih sang deuh ah kan i ruat cu. Pemh lo pawl kha tlawmpal te thlarau lei zein ti lak khi thlarau hnuk hnuk a dingmi an van ṭhen ning ṭha ngai eh a pemhmi pawl hi thlarau lei i upa a pemh deuh lomi pawl kha thlarau hnuk a ding liomi te bantuk khin ri tete kha kanmah lakmah khan ser phun in kan i laknak te van langhter ka duhmi cu a si. I a sang deuh i a kan hmuhtertu thil pawl an hong cang ko cu. Thimmi kan si, a thiangmi kan si ti bantuk ruahnak kan hon ngeih sin khan vei kanmah hi cu midang he aa cawh ding kan si lo. Midang hi cu a thiang deuh lomi an si. Cun kannih hi cu a thiangmi kan si caah a sang deuhmi kan si ti bantuk tete mentality, high mentality, a sang deuhmi higher mentality kan ngeihternak tete hmuh khawh an si. Rome i pennak i minthang ngai simi nan theih bantukin Constantine ti. Anih nih khan Khrihfa biaknak kha a van cohlan hnu ah khan biatak tein a van cohlan hnu ah khan chat hmanh kha dakaw vawlei i uktu nakin a sang deuh rak chiah cang kha mu an timi cu ca an ṭialmi te ah vei a si maw si lo dik a si hnga maw si lo dik pastor pawl an ti Constantine chan ah hin medical doctor nakin five time an pay bak hi tam deuh an rak ti a let nga bak an tam deuh an rak ti cu kanmah tangah biaknak tang khan rak chiah dih ko hna cu anmah kha Pathian he aa pehtlaimi Khrihfabu bak ah ṭuanmi si ta sang bak khan chiahnak timi zong kha tuanbia hrim ah rak um ko timi te kha langhter tak ka duhmi cu a si. Kha bantukin kan kal lengmang kan kal lengmang tikah cun Israel miphun thimnak kong he pehtlai in poi taktakmi lak ka duhmi cu miphun dang midang he kan i cawh ding si lo midang cu an thiang lo kannih cu a sang deuhmi a thiang deuhmi kan si a sang deuhmi thiang deuhmi si timi lungput kan van neih leng ah khan uk zongah khan kanmah hi uktu kan si ding a si biaknak lei a simi hna nih hin vawlei lei hmanh kha kan hon uk deuh ding hna an si kan hruai ding hna an si ti tiang pungsan nih hon kalpi thluahmah a si tikah kha Pathian nih a kan thim ti tiang khan a ṭha tuk nain mi pawn chuahnak, mi remlonak, mi zohchuknak, mah sang deuh i chiahnak tiang an rak kalpi mi te hi a um ve hrim ko. Tu tiang te annih cu mizapi he ni cawh sai lo cu mu. Mizapi he cawh an duh hrim lo cu. Zeitiang na an tuah ti si ahcun anmah le anmah chung hmanh ah khin vei an synagogue te pawl an temple te pawl hmanh ah khin dakaw a ṭhat vei tete a daldal tete in an chiah piak dih hna khi mu. Kha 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 an biaknak hrimhrim ah khan biakam hlun hrim ah hin mah bantuk a tam tuk nak ne ti kha langhter ka duhmi a si. Khrihfa kan si thawng hin a sang deuh phun i hmuh ti bantuk a thiang deuh bantuk i hmuh bantuk bantukin kanmah le kanmah kha a sang deuh i chiahnak i a kan kaltertu paohpaoh hi Jesuh Khrih nih zeitindah a hmu timi kha a pemh le pemh lo ti te hna a sang deuh kan i chiahmi te hna mu Jesuh Khrih nih zeitindah a hmuh timi kha biapi deuh in kan van langhter te lai i kan van chim te lai ti zong langhter tak ka duhmi a si. Israel thimnak kong. Cun a pahnihnak ah a tampi lakin tlawmpal lawng ka van char i ramdang in a rami rawl foreign food restriction an ti. Miphun dang nih an an sermi an tuahmi rawl pawl hi mah khakha Israel ei an duh tuk hoi lo cu. Zeitindah an ti ti cu hrial ding. Zei ruangah ti si Gentile nih tuahmi pawl hi hrial ding an si an ti. Zei ruangah ti si ahcun annih an biakmi Pathian hi ti milem a biami an si i kannih cu Pathian pakhat lawng minung a nungmi Pathian a biami kan si caah milem a biami hna nih an tuahmi rawl hi milem a bia lomi hna Pathian nung a biami hna kanmah nih kan ei ding si lo ti bantukin rawl hmanh ka rak restriction an tuah hoi cu. Kha bantuk khan vei an boundary saldan tete hi hmuh khawhmi lakta ka duhmi cu a si. Gentile mi nih an tuahmi cu milem biami an si caah kanmah Pathian a nungmi a biami hna nih kan ei ding a si lo ti bantuk tiang khamnak an tuah tik tikah midang he khan thleidang chin lengmang in an i thleidannak an karlak i boundary kha chah chin lengmang in an saknak an sernak te kha van lang tein i David Friedrich nih hin ca a ṭialmi pakhat te um i hi rawl kong ah hin rawl midang nih sermi Gentile nih sermi kong ei an duh lonak kong ah hin hiti hin an ruah ai ti. Zeitin an ruah ti si ahcun Mirang an ṭialmi te kha page 26 ah khan nan van hmuh lai i We are superior to them. Kanmah hi anmah nakin kan sang deuh. Zei ruangah ti si ahcun anmah nih an ngeih lomi kannih positive attribute kan ngeihmi a um tiah an ruah caan si ti. Cun anmah ah negative attribute a ṭha lomi an ngeihmi kha kannih cu kan ngei lo a ti. Mah ruangah hin anmah nih hin a sang deuh in an i ruah caah hin a sang deuh a simi hna nih a thurhnawmmi hna le a thiang lo a simi hna nih an tuahmi rawl hi ei ding a si lo timi lungput bak hi aa tel ti. Kan sang deuh timi superior bak kan si timi khi mah bak kha an i ngeih bak ko tiah a ti. Kawlram zongah Buddhist pawl nih puai an tuahmi a dangdang rawl eipi kan duh hna lo khi Khrihfa nih nan hmuh ko khi. An biaknak he aa pehtlai lomi, nunphung he aa pehtlaimi rawl pawl tiang kan hrial dih. Cuticun Khrihfa nih thleidannak kan tuahnak te kha langhter ka duhmi cu a si. Zoh u law, Christmas ah nuam takin dakaw Buddha bata a simi hna pawl nih rawl an kan hrawng ko cu. An i nuam ngai ve cu. Kannih cu anmah nih an tuahmi rawl eiṭi, rawl eiṭi lo aa velmi um har ngai cu. Rawl eiṭi cu i dawt si cu mu. Rawl ei an i nuam ngai cu. Hla hna an sa, kannih cu si lo. Kha bantuk program kan ngeih, an ngeih le cangka bak in zeidah kan tuah colh ti si cun Bible camp um lai an ti Kawlram hna cu. Kawl puai paohpaoh ah Bible camp um lai e, anmah sinah i tel ding si lo e. Ti bantuk khan ko chah chin lengmang in ri kan sernak te kha langhter ka duhmi si. A ruang cu a thli tein kan theih lo tein we are superior. A sang deuh in kan i hmu pah cu. A sang deuh in khin kan i hmuhnak tete kha langhter ka duhmi a si i anmah he rawl dumṭinak ti te hna zoh u law a ṭhat khawh ning cu pakhat le pakhat a kan remtertu bik hi rawl ei ṭinak hi si ko. Rawl kan kan i hrawm bak ahcun kan kan i rem chin thluahmah. Rawl ei lio rawl te hna a thawt tuk lio i sik awk kan ṭha ti lo mu cu mu. A nuam tuk in kan um kho cu. Kha bantuk i kan community ah remnak ca i a ṭha tuk dingmi kha dakaw a caan ahcun kannih cu a sang deuhmi kan si caah anmah nih an tuahmi hi cu an Pathian he aa pehtlaimi a va si ko lai ti bantuk langhter ka duhmi a si. Zeitin in dah kan ni theih lo tein ri kan rak ser chin lengmang, kan rak ser chin lengmang ti kha langhter ka duhmi cu a si ko. I ka langhter cang bantukin Biakam Hlun hi kanmah i Bible kan i tlaih ve tikah kan rel ve tikah khan kha bantuk khan chah chin lengmang in kan boundary hi a chah chin lengmang. A chah chin lengmang tikah hnu ah cun a har tukmi dirhmun kan phan i kan i ṭhen ning zong a fak tuk cang ti hi nan hmuh kan hmuh ciomi a si. A pathumnak ah zeidah a um ṭhan ti si ahcun cuarpar tannak timi te circumcision timi an neih. Annih cu zeidah an ngeih hui ti cun mah hihi niriat an si bak ah circumcision an tuah hna. Mah hi an tuahnak te hin an duhmi te pakhat um hoi cu. Zeidah an duh hoi ti si ahcun hi cuarpar tanmi hi zei phun in dah an hmu ti si ahcun kannih miphun hi cuarpar tanmi kan si Gentile miphun pawl hi cuarpar tan lomi an si ti thleidannak khi rak sawi cu khi. Kannih cu cuarpar tanmi kan si, annih cu Gentile miphun pawl cu cuarpar tanmi an si lo tiah cuarpar tannak zawn khan boundary pi kha a rak chiah hoi. Hika zawn te ah hin von langhter tak ka duhmi cu zeidah si ti siah cun Greek mu mah cucun Rome pawl anmah pa Roman pawl zong nih hin mah hihi an duh lo ngaite. An rak anmah pawl nih uk lo Greek nih an uk chel hna ni cu Rome nih uk chel hna an si cu. Kha tikah khan kha uktu pawl nih khan mah bantuk i thleidannak an ngeihmi kha an duh lo tikah an rak thlauh ngai ve hna mi hi tuah lo ding in mu. A fawinak in kan chim si ahcun kha bantuk i thleidannak chah tuk i an kalpi lengmang mi kha an hmuh ve tik hna an rak duh ve lo cu. An rak thlauh pah lengmang hna. Sinain cuarpartannak te hna hi nan ni he kan i dannak si ti an kalpi mi si tikah a thlauh bak thlauh khawh rak si lo ti cu. Ti si bak khin rak chiah ve ti si cu mi khi. thih hnawh phu nun hnawh phu si ti bak khin dakaw an rak tuah ve ti soi cu. Vawlei cungah harnak a pemi hna hi bantuk nih pei harnak a tam tuk a pek hna timi kha an rak theih tikah Greek te hna mah bantuk khan civilized a cangmi hna pawl cu an duh lo an nih cu duh bak hlah he bak khi Israel miphun si ahcun Judah mi si ahcun thlariat niriat ah an i tan lai i cuticun miphun dang he kan i dannak te kha ṭha tein vai langhternak ding caah an hmanmi a sinak kha langhter ka duhmi cu a si. Cuarpar ten ti le cangka bakin annih nih an kalpimi cu insider biakam chungah Pathian nih bia a kamhmi hna pennak chung i minung bakin automatic in an ruat cang ko. Insider bakin mu. Kannih cu biakam chungah a ummi miphun kan si, miphun thiang kan si. Annih cu cuarpar tanmi an si lo caah outsider pennak chungah biakam mi an si lo ti khan an karlak ah cu cuarpar tannak an ngeihmi bak cun vai thleidannak ripi kha an ser colhnak kha hmuh khawh a si. Langhter ka duhmi cu zei a si ti si ahcun hika cuarpar tannak pennak chung i insider a chung minung aa tan lomi vialte outsider a leng minung ti tiang i an hon kalpimi te kha langhter ka duhmi cu a si. Kanmah zong Khrihfami hna nih zeidah kan hman vemi te um khi Khrihfa nih kan tuah lengmangmi baptism ti u tipil innak te hna khi kan tuah ve cu. Ve tipil innak te hna kan van tuah ve tikah khin nan hmuh lengmang laimi cu zeidah a um ti si ahcun Laimi Khrihfa simi nu le Kawlmi Buddha bata a simi an i um lai ah biaknak thlacam ding si ahcun zeidah kan tuahter hna khi? Tipil in bak lo cun kan duh bak lo cu a zumh le zumh lo kan tuak ma tuak lo dik. Malaysia khan ka rak tlawng i siapa vai hika hin kan ka darling hi Kawl si i zaangfahnak tein nikhat na ka cawnpiak lai i tipil ka inter lai i hmai zarh zarh chin ah biakinn ah lehthah ding kan si ti. Nikhat cu a zum manh lai maw? Nikhat cu a zum manh hlei ṭung ai lo, hei tuah la si ko cu. Hei pilter la tiah ti. A chimh cu na chimh hnek ko lai i vai mah cu ka chimh ve cu. Ka chimh ve. Ka chimmi poah a zum dih colh ve cu. Amah khawh ning cu a cohlan khawh lo pham um lo. Au zeitin hmaizal pi ṭhi ding sang. Paul missionary ah hin keimah hi missionary kum hnih kalmi ka si ti. Boda bata lakah hin Voikhat cu bia an ka hal cu siapa Pathian Jesuh Khrih nih Calvary tlang ah a thisen a luanter nannih vialte nan sualnak vei an ngaihthiam cang hna tiah na timi te hi theih kan duh. Sia me bia se an ti cu. Okay me ba ka ti. Sia ayo ti sa bu la ti sa bu le ti sa la an ti sa ma be ra ma phit nai mu da le tui be an ka ti. Kawl nih pakhat khat vai Khrih thawngṭha kong pehtlai zumh cu an foih nai sai lo. An i hal ngai ve cu. Kum li kum ah kan um khin na kaw, kum hnih hrawng kan um khin na kaw, vai tlawmpal te khi a sinpi lai bantuk um lawng khi si a rak hal tuk cu. Mah cucu an i um ding si kaw Malaysia cun nikhat ka cawnpiak i a fiang dih cikcik. Ua khan cun biakinn chungah lehthah khawh ti lo i um khawh ti lo ding bantuk tein khan kha tipil innak kha a fian zong a fian lo zongah siapa nih cun a va pek ve ko e vai khati te khan kan kal zeidah um ri ti si ahcun nan hmuh kan hmuh ciami lakah pakhat te tipil ing lomi pawl Bawipa zanriah nan hmang kho ma kha lai hin hmang kho lo ti tipil in cia Bawipa zanriah timi hman caah requirement bantuk in ummi zei si tipil in bak kha salameo mah bantuk hin atu kan kalpi cu mu cu caan tipil ing lomi popo tipil innak kha boundary bantuk in ummi tipil ing lomi popo kha Bawipa zanriah kan hmang kho lo. Philippine ah siang kan kai lio ah vai Hakha Bible sianginn ka siapa he kan kai ṭi i kan siapa pakhat kha vai biakam thar kan chimmi kan siapa kha hika han Duke University ah hin professor ṭuan pa i kan siang khan Philippine kan um lio professor ṭuan pa i mah nih khan ngakchia tete kha Bawipa zanriah pek hna i ka rak ṭin i koi chum kan siang kan i palh a ti ziah zoh ngat a pialmi an si hi an siapa nih pei ngakchia pawl Bawipa zanriah a pek hna hi a ka ti ko. Ah siah um ta rih ko tuah. Anih hi America i Duke University bang PhD a dihmi si i anmah zong ah professor ṭuanmi si a ruahnak te cu um ko lai zoh ta rih ko tuah si ka ti. Silo silo kan i palh an pial bak. Langhter duhmi cu ti si ahcun kha bantuk i kan rak tuahmi tete pakhat ruang ah khan midang nih an tuahmi bak kha a palh i chiah kan hmang ko cu. A palh bak kha ani cu chiah cang ko. Kan van kai deuh kan van kai deuh kan lung kha a hong fim deuh thluahmah. Langhter ka duhmi cu si ti si ahcun kan tuahmi pakhat khat kanmah nih kan i ngaihmi pakhat khat te khi midang he kha bantuk an rak tuah ve lomi paohpaoh kha outsider a leng ah chiah kan hmang. Kha bantuk i ri kan sernak tete kha tuni ah langhter ka duhmi si i na tuahmi pakhat ruangah khan insider zei kan ti lai a chung i ummi bantuk pennak chung i biakam chungah ummi bantuk an tuah na tuahmi te an tuah ve lo ruangah an ngeih ve lo ruangah khan a lengmi bantuk pennak chung le biakam a lengmi bantuk ti bantuk i kan rak ngaih lengmangmi thleidannak tete kha kan ni kan biaknak chung zong siseh kan ni cawnpiaknak zong khan khat ti ten duhsa tein a rak karhnak tete kha langhter ka duhmi cu a si. Kan hngalh bu tein kan hngalh lo bu tein ri kan i sernak hi a rak chah chin lengmang a rak karh chin lengmang thleidannak kan ngeihnak te kha langhter ka duhmi cu a si. Cuarpar tannak ka van lim cang i tlawmpal te ka van kal rih si ahcun Sabbath kong Sabbath ulh timi hi annih nih Judah miphun pawl nih biatak tein ri bantuk ah an kalpimi a van i tel pah ve hui. Zei a si ti cun Pathian nih a thiang in a sermi ni a si caah rian na ṭuan lai lo ti kha Exodus chungah ṭha tein an nawlbia chungah an i ngaihmi a si. A dang ni hi cu rianṭuan khawh a si ko nain Sabbath cu rianṭuan a ngah lo. Ti bantukin a thiangmi le thiang lomi ti bantukin a thiangmi ni a thiang lomi ni ti bantuk te khin tlawmpal te boundary umnak te kha langhter ka duhmi si. Sabbath ulhnak kong he pehtlai in fak nawn in an hon kalpimi lakah zeidah aa tel ti si ahcun Gentile pawl cu Sabbath hi zei an rel lo ti kha si ko. Sabbath timi hrim hi an caah zei sullam hmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kannih cu a nungmi Pathian a biami kan si caah Sabbath ulh ding a thiang ti bantuk kha annih nih Sabbath an ulhnak khan dakaw a ul lomi hna kha a thiang lomi bantuk ah an hmuhmi kha khate kha langhter ka duhmi si. Zarhpini kan i pumh ruang i te hna kha kanmah lo bantukin outsider bantuk a thiang lomi bantuk i chiah kan hmannak tete khi aw hiti te hin pei vei boundary tete ri tete sel kan hman ko hi ti kha langhter ka duh bia si. Nan hngalh lio ah nan hngalh lo kar lah kan hngalh bu te zong an um pah pah ve kan hngalh lo kar zong kha bantuk khan kan nun ah a rak ṭhang lengmang a rak ṭhang lengmang tikah a donghnak ah cun vai kanmah hmuh ning a hmu lomi kanmah lei a si lomi kanmah pom ning a pom lomi paoh paoh kha kan i cohlang ti lo. Kan i cohlang lo tikah cun kan buai chin thluahmah ko hi. Vai a donghnak zan ah kan von ti te lai mu. Atu a tuan tuk rih. I langhter ta ka duhmi tete ahcun vai zeidah si ti si ahcun atu tiang kan von kalmi ah khan Israel miphun pawl nih thimmi an sinak in khin midang i he aa cawh lo ding a thiangmi miphun an sinak a sang deuh bantuk i an i hmuhnak kanmah Khrihfami zong cu bantukin kan vei kan hon sinak tete ka langhter. Ramdang mi rawl tuahmi pawl an ei duh lonak a ruang cu kanmah cu a sang deuhmi kan si. Pathian a zum lomi hna nih tuahmi thil hi kan ei ding si lo hei ti bantuk te hna ruahnak an ngeihmi a leng ah mi pawn chuah lengmang an ngeihnak te ka van langhter. Cuarpartannak zongah siseh, kannih cu cuarpartanmi kan si caah pennak biakam minung kan si. Annih cu cuarpartanmi an si lo caah pennak biakam chungah aa telmi an si lo ti bantuk tete, ri tete, pakhat hnu pakhat te a rak ummi tete kha makha kha khi von langhter ka duhmi a si. A ṭha maw ṭha lo ti pawl cu nan van chim kan van chim ṭhan cio te hna lai ti ruah ding ah i Sabbath ulnak kong zongah cu ṭhiamṭhiam cu si ko. Annih cu zei si a thiangmi ni Bawipa thangṭhat ni zeihmanh a rel lomi an si. Kannih cu a thiangmi ni ṭha tein ulmi kan si caah anmah he kan i lo lo ti bantukin Khrihfa zong si ko, Vai zarhpini aa pummi hna cu Pathian khi a zummi hna si sihmanhsehlaw Pathian hngal lomi hna cu zarhpini ah duhpaoh in an um, duhpaoh in rian an ṭuan ti bantuk te hna kan karlak tete ah duhsa duhsah tete in kan theih loin ri kan i sernak te kha langhter ka duhmi a si. Pakhat, a poi taktakmi anmah chungah ummi cu zeidah si ti si ahcun vei belief of monotheism an ti. Pathian pakhat lawng biaknak timi hi mah an kal ning an kalpimi hrim hi cu a fak ngaingai. A hong fak ngaingai. Zeitindah an kalpi ti si ahcun Pathian pakhat lawng a si ti hi Israel miphun nih biatak tein an chiahmi a si i Deuteronomy paruk pali Exodus pakul pahnih in pathum ah fiang tein kan hmuh khawhmi tete kha van langhter ka duh. Anmah zong Abraham hlan ah hin a phunphun biaknak Pathian torcheng rak bia an rak bia ve ko anmah hi mu. Sihmanhsehlaw vai Bible lei a thiammi hna nih an zohnak ah hin Abraham thawk hin anmah nih hin khi Pathian pakhat lawng kan bia cang lai ti hi fak deuh bakin an kalpi an ti strict monotheism hi. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun an timi cu BCE 622 hrawng i vai Josiah an timi an siangpahrang pa te kha kum riat hrawng lawng a simi pa te kha aw mah pa sinah hin cazual an rak that an rak chuahpi ti cu mah cazual an rak chuahpi mi cu an rak rel piak tikah Pathian pakhat lawng nan biak lai timi hi ka cazual te khan a rak i tel i cucu an siangpahrang Josiah sin an rel piak tikah hi thok in cun biaknak dang a simi vai vai Zawit Pathian a si lomi biaknak paohpaoh kha Pathian dang vialte kha nan hrawh dih lai ti si aming a chuah ve cang nan hrawh dih cak lai a dang vialte hi a hmaan lomi nan si Zawit Pathian pakhat te lawng bak hi nan biak lai timi kha amah nih a tinak thok hin strict monotheism timi hi a rak i thok tiah an hun ti i vei hon hmuh khawh bakmi a simi cu Jerusalem temple chung zongah hin Zawit Pathian lawng hi nan biak lai timi hi amah chan hin amah pakhat te lawng hin nan chiah lai timi te hi biatak tein a hon kalpi tiah vei Bible lei vei scholar pawl Old Testament scholar pawl nih an ṭialmi zong um. I a fiang bakmi belte cu 7th century, 6th century prophet pawl Isaiah te pawl Jeremiah te pawl chan ah khin biatak tein vai cult kan ti lai ma pathian dang tete vai tete khi zuk tu an sermi te hi biatak tein an hun doh cang. Biatak ti dohnak hi an prophet pawl hrim nih hin 8th century, 6th century, 6th 7th century pawl prophet pawl nih khan biatak tein an hon aupi cang. I mah ka zawn ti han von langhter tak ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian pakhat lawng zumh timi hi Israel miphun pawl nih an miphun sinak ah tahnak bantuk hin an hman cang. Israel a si ahcun Pathian biami si lai. Ti bak kha tahnak ah Myanmar to be a Buddhist mean to be a Buddhist ti bantuk hin Bama hmai Buddha bata phi ya me ti bantuk hin anmah zong hi an rak si ve cu. Kha bantuk monotheism an kalpi dan te khi mu. Kha bantuk khan miphun tiang kalpinak ah an hon hman. I Zawit Pathian lawnglawng hi biaktel a kan duhmi kan si timi hi an i tlaih lawng si loin kanmah miphun lawnglawng hi mithmai pekmi kan si ti tiang an kalpi. Ka van nolh ṭhan hmanh lai. Pathian nih hin mu Israel miphun lawnglawng hi mithmai pekmi kan si alone timi theory bak kha an kalpi chih. Monotheism timi Pathian pakhat biaknak biak ding timi ah a ṭha tuk. A poimi belte cu zei a si tin Israel miphun lawnglawng hi Zawi Pathian nih favor pekmi kan si timi alone timi an hon kalpi tikah kanmah lawnglawng timi kha an kal cang cu. Kanmah lawnglawng hi Pathian nih favor pekmi kan si, kanmah lawnglawng hi miphun thiang kan si, kanmah lawnglawng hi Pathian nih thimmi kan si timi alone timi kha an luhpi chih ko cu. Mah khakha alone timi cu keimah lawng ka ti cang hnu cu midang nih an lut kho ti lai ma? Keimah lawng timi lawng timi kan hman bak ah khan cun a poi tuk cang kha. A poi tuk cang. Keimah lawng ka hmaan ka ti ahcun hohmanh nih kan i kom kho lai lo. Keimah lawng ka thiam ka ti ahcun keimah lawng ka ṭha, keimah hmuhning lawng a hmaan, a lung timi an i tlaih chihmi nih khan vai a poi tuk cang ma kha. Hika zawn te ah hin mah te hi biatam tam deuh tiin von langhter ka duhmi a si. Kanmah lawnglawng Pathian nih mithmai ṭha pekmi thimmi kan si tiang ti tiang an hon kalpimi te kha langhter ka duhmi cu a si. Kanmah lawnglawng hi timi cu self center self center kanmah leng minung midang bak kan khum kho ti hna lo ko cu. Kanmah leng bak khan midang bak kha a ṭhan kan hmu kho ti hna lo. Kanmah leng bak khan midang bak kha an sining kan hngalhpiak kho ti hna lo. Cu tikah self center kan si le cang ka tein zeidah si ti si ahcun miphun dang nakin kan sang deuh, miphun dang nakin kan thiang deuh timi kanmah lawnglawng hi timi theology tiang an kalpimi kha Sword nih cun a poimi a si tiah a rak ti. I Snyder Snyder timi hin Israel miphun pawl i monotheism kong a ṭialmi te hi ka rel i annih nih an van ti rihmi ahcun ti ka siapa nih a timi cu anti-Semitism na si vai sim vai pawl hi Judah mi pawl dohnak bantuk na na thesit le na cattualmi he a lo sual lai i ralring pah te ramai a ka tuah pah tawn i mah zong cu ka ruah pah lengmang ko. Atu ka chim tik te hin a phi khon chuah te ko lai i kha bantuk ka lo ngai rih nain, sihmanhsehlaw mah ka monotheism ah hin self central an si tikah hin zeitiang dah an i tlai ti si ahcun one and alone timi kanmah lawnglawng, one pakhat lawng kan um, alone kanmah lawnglawng kan si timi tiang an hon kalpimi kha a poi ko cu. One and alone timi idea hi Snyder nih cun a poi taktakmi a si ti. Mah hi an i tlaih tukmi te nih hin vai a poi taktakmi ah a chuahtermi hna a si tiah a ti. One and alone timi cu zeitiang dah a kalpi ti si ahcun vai one and alone timi system cu ti Snyder nih ti ning cun closed system bak si ti. Close timi cu aa kharmi system bak a si ti. One and alone timi kan i tlaih cang hnu cun closed system kan i ong duh bak ti lo ti ma kha. A khar bak kan i khar cang ti. Kanmah ruah ning a ruat lomi pawl kha Laitlang Hakha kan rak um lio cun no bag no bag kan rak ti mu. Kanmah chan lio no bag an rak ti. Zei si nang cu na ngah lo ti bak rak si. Annih nih one and alone timi idea an i tlaih bak ahcun closed system. Anmah he ruahnak aa khat lomi, anmah hmuhning an hmuh lomi, anmah miphun a si lomi, anmah ram ah um lomi. Cucaah cun Judah le vei pawl hi Israel pawl ti zoh u law miphun dang sin i a va ummi hna hmanh khi kaw Jerusalem atu Judah i a ummi hna bantukin an rak hmuh ve hna lo kha. Anmah karlak hmanh ah Samaritan an ti hna i thi cawh phun cawh ti kha bantuk ka dakaw an rak hmuh hna. Anmah karlak hmanh ah an rak i thleidang pah nawn kha kha tiang khan rak kalpi cu. Zei ruangah ti si ahcun monotheism in an kalpi chih lengmang tikah closed system timi bak aa kharmi system bak kha an hman tuk ti. Mah Snyder nih a timi cu a poi taktakmi a si. Biakam Hlun chungah hin vai hi te hi a poi ngaimi tiang an kalpimi a si ti. Kanmah Khrihfa kan sining he tlawmpal te ka van tahchun lai i ka van lak pah lai i ti. Zoh law one and alone timi an ngaih le cangka bakin vai vai zei kan ti hnga, an system pi kha close an tuah i miphun kong ah close an tuah cang. Mah cun biaknak kong ah close an tuah cang i an i khal tuk tikah zeidah hong cang ti si ahcun aa khal tukmi cu ahohmanh he kan i rem kho ti lo. Aa khalmi paohpaoh ahohmanh he i rem khawh si lo. Mi ruahnak na lak lo chung paoh cu ahohmanh he an i rem lai lo. Nangmah bak kha a hmaan bak in na ti au an i rem lo chin lengmang, na khal deuh an i rem lo chin lengmang lai. Kan nih zong hi cu Khrihfa paohpaoh hi Khrihfa kan i khal deuh an kan rem lo deuh ve cu khi. Mah kha kha zia Jesuh Khrih nih nannih cu zeitin a kan ti? Vawlei ceunak nan si. Cite bantuk nan si ti vawlei damtertu sin ding na lakah khan kaw kanmah tu kan i khal tuk i mah ti hi langhter ka duhmi si. Zeitin in dah hi bantuk hin kan i khal ning a si ti kha tlawmpal ka van chim rih lai. I Khrihfa pawl hi kan zumhnak hi kha bantuk i Judah biaknak Biakam Hlun chung i vai monotheism kha kan i tlaih bak ve. Pathian pakhat lawng um ti bak kan i tlaih bak ve. Kan i tlaih bak ve mu, close system pa kan nei ve. Kan i tlaihmi chungah khan zeidah a um ti si ahcun David Boss nih a chimmi cu nihchuak zong a si pah. Roman Catholic pawl hi ti Roman Catholic pawl nih an ti. biatak timi truth timi pakhat lawng um an ti. Roman Catholic nih an ngaih an ti ti. David Boss nih a chimmi mu. Biatak timi pakhat lawng um. Roman Catholic nih kan ngeihmi si tiah an ti. Protestant pawl nih an chim ve hoi ti. Vei biatak timi pakhat lawng a um i kannih cu kan hon ṭha deuh. Khrihfa pawl nih kan ngeih kan ti ve ti. Mu biatak hi pakhat te lawng um. Roman Catholic cun Roman Catholic nih kan ngeih an ti. Protestant pawl kanmah pawl nih cun biatak hi pakhat lawng um. Kanmah Khrihfa nih kan ngeih tiah kan ti ve a ti. I aa kharmi kha bantuk khan kanmah kha zei kan ti lai close bak khan kan system pi khi kan theology seh kha bantuk khan a khar bak khan kan i khar chin lengmang tinak te kha langhter ka duhmi a si i kan i khar tuknak ah zeitluk tiang dah kan i khar timi cu nan hmuh kan hmuh cang ko. Kan i khar tuk i territory hmun kong ah kan i khar tuk cang. Kan kan i khar ning dan khi mu nan hmuh ko khi. Kan hika lei cu anmah vei lei peng lei in si caah tahchunhnak ah Falam peng lei siseh, Tidim peng lei siseh, Hakha peng lei siseh, cu bantuk hin khi kan i khau chin lo. Kan class kan i khau chin lengmang. Kan biaknak kan zumh ning zong ah khan kan i khau chin lengmang. Annih cu cucu an zumh lo caah ti kan i khau chin lengmang. Politics zong a si ko hi America ti kan i khau chin lengmang hi. Di bak a si lo cun al bak a si lo cun kan i khau chin lengmang tikah zeidah a chuak? Cu closed system timi kan kalpi deuhdeuh tikah a ngaingai ti cun kan rem lo chin ko cu. Kan rem lo chin, kan i pawn chuah chin, kan i hua chin, kan buai chin, kan ṭhawng lo chin, rian kan ṭuan ṭi kho lo chin. Kha bantuk kha a chia lei ah kan kalmi nan hmuhmi kha langhter ka duhmi a si. David Boss nih thimnak ahcun a closed system of oneness pakhat lawng timi hi Khrihfa zong nih hin A hlan i Judah mi hna nih an kalpi bantukin kan kalpi chin lengmang caah fundamental lei kap pawl a zummi hna nih kanmah bak hi ti leng cu mi cohlan duh ti lo. Protestant ti conservative deuh pawl zong nih kanmah lawng leng cu ti bantukin kha bantuk khan kan i khal chinmi te kha a langhtermi ka chim duhmi cu a si. Kha bantuk kan i khau chin lengmang tikah zeitin in dah ri kan ser chin lengmang ti si ahcun kan nolh lengmang bantukin kan boundary khan nannih cu insider kan kannih cu insider a chungmi nannih cu outsider a lengmi kha bantuk ah khan kan khalmi kha a fah chin lengmang tikah kan lung tein kan i ṭhen chin lengmang i kan holh tlawmpal te a peimi aa lawh lo zongah closed system timi te kha kan lung ah um caah khan kan i cohlang kho bak lo cu kan i cohlang kho bak lo mah khakha Pathian pennak timi hi bit chin lengmang dawh si kan nih cu kan bitter chin lengmang kan bitter chin lengmang i cu ruangah pei Laimi Khrihfabu ah inn nga zong nih kan derh ko cu inn nga te lawng bak kha kan um ko An i cawm kho hoi ṭung lo cu minung pali panga pakua pahra nga cu biak la zong khan theology zong kan i cawm kho hoi lo kan lo tlau dihnak ah a cang chin cu langhter ka duhmi cu closed system kan kal tikah hin ti kan del chinnak le kan thih chinnak bak hi si i on i on adang kha bantuk hi kan i dan cionak kha i hmuh piak hin kan ṭhawn chin dingmi si a nun hmanh kan nung deuh lai cu acu kan i khal deuh kan i khal deuh a dong kha aa dawh ca lomi vei vei ah Laimi Khrihfabu tete zongah ka kal pah nak khan ka hmuhmi cu Khrihfabu a fa tukmi cu a zei lei poah chambau dih a har tuk Sunday school cawnpiaktu zong a ṭha men nei lo hlahruaitu zong ṭha men nei lo sehṭhingtu zong a awn zungzal ko hlahruaitu zong aw kha keimah aw ṭha pawl kha ka chuah lengmang ve cu as a rak bau ti quality pei tla dih cang cu cu pawl cu zei can khi dah an an vei khawh cio lai mu zei can khi vei an i ok kho cio bal lai lo cu mah ca hin mah closed system ti bantuk kan hmanmi pi hi mah hi Chinmi kan society pi ah seh kan Khrihfabu cio zong ah ti on kan hau on bak kha kan hau mah kha kan i on bak a si si ahcun mah nih khan pakhat le pakhat a kan hmuhter i a kan hmuhter thiam lai i cu nih cun a kan damter lai, a kan ṭhawnter lai timi kha langhter ka duhmi cu a si. I Biakam Hlun chungah um rih, zeidah um rih ti si ahcun nu thleidannak timi hi Biakam Old Testament chungah um bak ko. Atu ah nu cu tiah bantuk i thleidannak tete um tawnmi ah khan von lak ka duh i nu le pa kan i tluknak hi Biakam Hlun chungah um len ko, tampi kan hmuh khawh ko. Na nu le na pa upat hna timi nawlbia panganak ti hna hi Exodus pakul chung ta kha ti. Nu le pa aa tluk tein upatnak hi a um hrimhrim ko Biakam Hlun ah. Cun zei si ti si ahcun vai adultery an ti i vai khi nupi cung va cung i kha bantuk pa duhnak le nu duhnak kha kha bantuk um a si si ahcun nu he pa he thah ding timi zong Leviticus pakul chungah a um ṭhiamṭhiam ko. Aa tluk tein pa luat hlei ve hlei lo. Sihmanhsehlaw nu le pa kan i tluk lonak kan i dannak tete hi Biakam Hlun chungah hin a um pah len hoi ve. Cucu zei dah si ti si ahcun Second Temple timi BC 516 hrawng i chungah BCE ah a rak ummi ah hin nu le pa biaceihnak zung hi biaceihnak hmun hi an rak dan bak ti si. Nu hi a dang tein bia ceih, a pa pa hi dang tein bia ceih timi. Mah cucun temple temple a si lomi ah annih cu inn hra inn 12 an tlin cun synagogue timi tete an i pum i mu. Mah kha chung zongah khan nu le pa karlak ah hin khamnak a dang tete ṭhutnak hi a dang tete umnak hi chungkhar man ṭhut si lo nu le ka len ṭhut lai pa len ṭhut lai timi dannak hi a um bak ko ti si. I cu lawng si rih lo zeidah si ti si ahcun pa nih a nupi mak khawhnak a ngei, mak khawhnak nawl a ngei, pa nih nupi mak khawhnak nawl a ngei i nupi nih va le khi Deuteronomy 24 chungah cun a ma kho lo ti si hoi. Mak ma kan ti la kaltak kan ti ve hnga mi hi kiltak oh a kiltak kho lo ti si. Pa vial nih mak khawh, nu nih kiltak kho lo. Kha bantuk kha a um ve hoi cu. Mah cun ei lo ding thei an ei hnu ah khan Adam le Evi kha ei lo dingmi thingthei an ei hnu ah khan pa nih uk dingah a hong si hoi. Boundary tete umnak te langhter ka duhmi a si. Cun nu hi bawmtu sinak dirhmun in Genesis chungah kan hmuhmi cu bawmtu kan serpiak lai ti kha mu. Mah kha nangmah hnangamtertu ah kha bantuk bawmtu dirhmun bawmtu kan timi cu kan a kan bawmtu an si tikah helper an si tikah helper cu tlawmpal te vai khi feminist pawl nih cun cuti cun si ti an timi cu um ve ko lai nain simple tein van la rih ko ning law kha bantuk in a niam deuh in hmuhnak tete kha um ti cu Biakam Hlun chungah langhter ka duhmi a si. Cun rabbinical period vai chan nih an rak ṭialmi cauk Sephri Deuteronomy timi 157 ah hin zeidah rak um ve ti si ahcun pa hi a bu hruaitu dingah an cohlan hna nain nu hi a bu pakhat community siseh hruaitu dingah an rak cohlang ve hna lo nu hi. Kha bantuk tete in thleidannak tete a rak um i siangpahrang zongah hin siangpahrang pa hi vai a power a ngan i siangpahrang nu hi power um deuh lo bantuk hin kha bantuk tete thleidannak hi nu a niam deuh i hmuhnak hi Biakam Hlun ah a um len. Kan nih Laimi ah tah a um pah ve ma? Um pah ve ko ti. Um pah pah ve ko cu, um pah pah ko cu ngai ngai te ti cun bai um ngai ve ko. Maka ka pa pawl i chim ding tampi na ngei te lai nain ka van langhter te lai i vai langhter ka duhmi cu si ti si ahcun nu hi ngakchia le sal tlukin an rak chiahnak hna zong Biakam Hlun chungah hin um pah ve hrimhrim ko mu. Cun cu lawng si rih lo, nu nih an chimmi kha lakpiak lo hna a rak um ve hoi cu. Zeitiang dah an rak kalpi ti si biaceihnak zung ah nu hi tette an si kho lo ti hi Miller nih a ṭial ning ahcun aa tel. Nu hi tette khin an rak lakpiak hna lonak cu um ve hrimhrim ko ti kha langhter ka duhmi a si. Pa a sang deuh in a chiami nunphung le society, patriarchal culture and society a ngei vemi an rak si caah kha bantukin an rak hmannak kha si pa a sang deuh hmuhnak mu. Kanmah zong hi kha bantukin patriarchal culture and society kha kanmah zong han kal ngei vemi kan si caah vai a caan ahcun zeitiang na kan kalpi ti si ahcun nupi ṭha timi cu va tangah aa dor ding bakin ruah colh si ko. Nupi ṭha timi cu va tang bak aa dor ding in a vapa kha a lah kha fanghra lawng si lai, tang li lawng si lai, a nupi kha tang 16 a si i a lah kha fangkul si zongah pa nih uk si ko. Nga bak lo. Mah bantuk kha Biakam Hlun chungah rak um le ni kanmah lak zongah khan um len ve ti kha langhter ka duhmi a si. Thleidannak tete, boundary tete umnak kha von langhter ka duhmi a si. Va a ngei rih lomi kan fanu le hna hmanh hi an ṭa le tang i aa dor phun na ṭa chimhmi ngai ti phun tiang khin dakaw kan kalpi dengdeng cu. Si lo mei u? An ṭa kha hniang bik bak si. An farnu kha upa bik bak si. Upa bik nih a hruai ding bak kha an ṭa bak kha nawl ngaitu dingah na ṭa chimhmi ngai. Ti bantuk dengdeng in kan kalnak kha van langhter ka duhmi si. Zeitiang dah kan kalpi ti si ahcun nu bia inn bia tluk lo zei ti kha Sampia aw mah phung thluk tiang kha kan i ngaih. Cun zeidah kan i ngaih rih? Nu hni tang in an lu ahcun Kawl phung thluk si. Oh, mah cu Kawl phung thluk si. Kawl phung thluk nih an ngeihmi cu nu hni tang pawl nan lut si si ahcun nan bung a ning lai hai ti bantuk tiang khan kan khalpi i kha bantuk khan vai kan i thleidang chin lengmang timi te kha langhter ka duhmi cu a si. A ngaingai te tiah cun Jesuh Khrih nih zeitindah a hmu ti hi von zoh ṭhan lengmang kan hau i atu lio i kan tonmi tete zongah khan a ṭha tein zoh ṭhan kan hauhnak kha langhter ka duhmi a si. Nu le ka pa karlak ah thleidannak boundary tete vai biakam hlun kan relnak ah a um bantukin biakam thar zong a um ko ee, kanmah lak zongah a um ko ti hi cu vai hmuh khawh pengmi a si. Kha pawl kha zeitin in dah thleidannak timi Jesuh Khrih nih a duh lomi a si tikah Jesuh Khrih chungah cun pumkhat kan sinak kha zeitin in ah Khrihfabu nih kan kalpi lai, Chinmi Khrihfa hna nih kan kalpi lai ti hi atu i vai Bible conference ah khan chuak lak tein vai chim ka duhmi le chuahpi ka duhmi te cu a si. A donghnak lei te i Biakam Hlun chungah ummi te ka van lak ta rih lai. A tlam a tling lomi hna pawl thleidannak te kha Biakam Hlun chungah um len hoi. Tahchunhnak ah Second Temple chan lio ah hin raithawinak ca an hmanmi hi zeidah a si ti si ahcun raithawinak kan timi cu worship le thlarau lei he aa pehtlaimi a si caah an ti. Biapi taktak ah an chiahmi a si i cu raithawinak ca an hmanmi paohpaoh ah hin ti mitcawmi a si lai lo hei a chambaumi a si lai lo hei ti bantuk kha vai a tlam a tling lomi saram bak kha an rak duh lo. A tlamtling lomi bak kha vai do tla lo bak kan rak chiah kha an hmang. Mu tlamtlin lo timi hi nangmah duhmi ma si, saram pawl nih anmah thimmi si lai mei? Tlamtlin lo timi ho nih thimmi si hnga ma? Nu sinak ta nanmah te nan thim ma? Pa sinak ta um lo cu inborn nature amah tein by nature kan rak si dih mi si ti. Mah kha a tlamtling lomi saram bak kha raithawinak ba an rak cohlang lo. Kha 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 von tlawmpal te ka von langhter rih hmanh lai. Cuka cun a vong um i saram pawl a tlamtling lomi hna raithawinak ah an rak hman duh lonak fiang tein kan hmuh i kha kha an nawlbia chung Leviticus 22 chungah kan hmuh khawhmi an si. Cun raithawinak a tuahtu tlangbawi hmanh hi a tling lomi an duh hoi. Tlangbawi bak hi mu Levi pawl kha tlangbawi an si lo mei? Mah tlangbawi hna hmanh ah hin a tlamtling lomi tlangbawi kha an rak duh hoi lo cu. Ka chim cang kha, tlamtlin lo cu amah te aa thimmi si lo cu. Sihmanhsehlaw cu a tlamtlin lonak bak cu tlangbawi raithawitu ding an duh bak lo. Kha bantukin saram a tlamtling lomi siseh, tlangbawi hmanh ah khan a tlam a tling lomi kha vai an rak duh lonak kan hmuh khawhmi a si. Leviticus 21 chungah fiang tein kan hmuh. Ca ka rak ṭial dih ko caah khan ka van rel ti lai lo. Rabbinic literature an ti i hika hi an sia ti i rabbi cawnpiaktu hna pawl nih i an ṭialmi rabbinic literature chung hrimhrim zongah zeidah kan hmuh rih hoi ti si ahcun a tlamtling lomi nu kha a tlamtlingmi pa nih a ṭhi lai lo ti bak a si. A tlamtling lomi nu kha a tlamtlingmi pa nih khan a ṭhi lai lo ee ti kha si. A ṭhi sual a si hmanh ah ti a poi taktakmi ah cun zei a si? Abraham nih a ṭial ning in cun vai purchase make in error a ti, palh in a cawk sual caah a si ti tiang an ruah. aa ṭhit sual, a palh in aa ṭhit sual maw purchase aa cawk sual ko cu aa cawk palh kan timi khi khi bantuk tiang khin annih nih an rak hmuhnak hika kan hmuhmi a si. Fawinak cun a tlamtling lomi cu a ṭhit ṭhit lo ding, a vat vat lo ding, a hman hman lo ding. Na theih sual si hmanh ah mak ṭhan ding, kirtak ṭhan ding, hlonh ṭhan ding. Ti bantuk tiang hin an rak kalpi cu an poinak cu mah kha an an veidan kha a tlamtling lomi cung i an hmuh dan te kha langhter ka duhmi a si. Kanmah lak zongah hin a tlamtling lomi pawl hi dawt cu kan dawt ko hna nain Khrihfabu ah hmunhma kan pe hna maw ti hi ṭha tein kan zoh ṭha tein an sining tein khan kanmah bantuk tein kan zoh hna maw kan hmu hna maw ti hi ruah awk a hau ruah lo awk ṭha lo. A tlamtling lomi caah ri a um pah lengmang ti hi hmuh khawhmi cu a si. Zeiruang ti sian Biakam Hlun chungah kan hmuhmi cu Deuteronomy 28 chungah kha bantuk pum tlamtlin lonak kan timi hi sualnak ruangah Pathian nih dan a tatmi hna a si ti kha a um hoi cu. Mah kha direct in kan van rel tikah cun e hi an tlamtlin lonak te hi zeidah si ti si ahcun Pathian nih dan a tatmi hna Laimi nih kan chimmi ah kan theih lo tein ka duh lo ngai mi cu tefa pakhat khat an ngeihmi te um hnga si lo mei mah an ngeihmi kha pum tlamtling lo an chuah ahcun zeidah an ti hna ti si ahcun an puipu chan ah an nunzia rak ṭha lo tuk ti an hmang cu nan hmang ma ka hmang ka hrumi cu nan hmang lo an pupa chan ah pei an rak si lo tuk cu an si lai ta an pupa chan ah pei eh mah ti khan rak si cu ti kan hmang cu mak khi zeidah si ti si ahcun a tlamtlin lo i a rak chuakmi hna pawl khi zeitluk in dah kan hmuh ning hna ti kha langhter ka duhmi si mu kan hmuhmi hna kha langhter ka duhmi a si i kha bantuk i tlamtling lo deuh in a ummi hna pawl khi vei zei phun in dah kan hmuh ṭhan hna ti si ahcun capo saih ding ro rum bak ah kan hmuh hna cu capo saihnak kan hmuh pa hna i pakhat ah holh a nual tukmi bantuk kan ti ahcun kha sobul nih an tlak kha an ti sobul a ti hna a cal rak tlak cang e capo nak khin kan capo lengmang ah kawl ha tah hrim khi kawl ha tah hrim khi a tlamtling lomi hna an capo nak hna a tam ning khi ti a tam taktak mah kha kha a ngaingai te ti cun van zoh hmanh u khi zeitluk in dah kan rak thleidan hna mu ri kan rak serpiak mi hna Khrihfabu ah zeitluk i a fit mi zong tu cu senior pastor ti uar tuk si kaw nu zeitluk a fit mi zong senior pastor ah aa hmang sasai lo aa hmang mi pakhat pahnih te lo an um cun zeitluk a fit mi zei kan ti lai zong a pum a pum tlamtlin lo deuh mi te pakhat khan um seh aa hmang ti bak lo ma kha phundang khin kan hmuh kha bantuk i thleidannak tete a ummi hi Bible biakam hlun chung hrimhrim ah hin a tlamtling deuh lomi thleidannak nu a thleidan deuhnak Pathian pakhat lawng a biami an sinak in zei aa khalmi system bantuk an ngeihnak cawlpal tannak siseh Sabbath ulnak siseh mah tete zong kha anmah nih an tuah tikah zeidah si ti a sang deuh i hmuhnak kannih cu a chungmi kan si a lengmi in annih cu nan si ti i hmuhnak Israel thimnak hrimhrim zong ah hin election ah hin kannih cu a dang vialte lak hin thimmi kan si caah we are holy people kanmah cu thiangmi kan si midang he aa cawh ding kan si lo a sang deuhmi kan si timi kan lungput mentality a sang deuh i ruahnak tiang a chuahpi nak tete kha vei ka von hlai duhmi cu si kha tete kha kan theih lo in kan rak ngei kan rak ngei ti te hi langhter ka duhmi a si cu biakam hlun cu kan Bible in kan i tlaih ve mi a si tikah atu ah hin kha bantuk nu thleidannak hei ti bantuk a tlamtling lomi thleidannak hei ti bantuk kannih cu annih cu ti bantuk tete kha kan lakah kan ngeih chin lengmang nak te hi langhter ka duhmi cu si. Hi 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 problem a hmete si lo atu ahcun a nganpi si cang ka chim cang bantuk khan kan i dannak te i hmuhpiak thiam lonak raltuknak tiang chuahpiak chuahpi kan ti kha atu ah hin zoh hmanh u kan i dannak tete kha kan hmuhpiak thiam lo tikah kan i tu taktak cang cu kan i tu taktak cang cu kha hna vialte zong kha zeitin in dah kan lakah hin a ummi a si ko caah zeitin in dah Pathian Jesuh Khrih cawnpiaknak in solve kan phisin lai timi te kha mah kha tuni ah hin vai problem lawng te bantukin ka van kal ta ko hi. I biaknak lei in zeitin in ri kan i sernak le thleidannak kan rak chuah. Politics lei in kan nunphung le zatang lei in kan rak ṭhannak ah zeitin in dah ri ngei le aa ṭhen chin lengmang le hin division aa ṭhen cheu chin lengmang in kan rak chuah timi kha kha bantuk te kha ka van langhter takmi a si. Thaizing in cun Jesuh Khrih nih mah bantuk kha zeitindah a hmu timi kha kan chim ṭhan kan a hau hrimhrim lai ti kha von sawm kan ai minute 4 5 te tang minute 4 5 te cu ka chimmi chungah thaizing kan philh cio si ca mu kan von i hal ta lai i caan kan von i pek ta hna la mu siseh. Sui halnak tlawmpal caan a vun kan awt ne hika hin amang pa nih. Sia ka lawm. Kaya na kan cawnpiak mi te boundary timi mu miphun thleidannak nu le pa biaknak timi lawng te si. Mah kha Mark chung ah na lakmi si te khan te ka fian lomi te mu. Tahchunhnak in Mark thawngṭha chungah khan Matthai ngan Mark thawngṭha pasarih hlei dia khan ti. Then Mark thawngṭha ngan pasarih hmei le a thawkmi cu Jentail mi nu zumhnak a si. Jesuh Khrih nih a lehmi cu a tawi dang mu. Fa le rawl cu uico pek phung si lo. Amah Jesuh Khrih bak nih a timi si mu. Cu Mark thawng Matthai chungah Matthai 15 21 ka hmu ṭhanmi cu kei cu Israel mi hna tu hna a tlaumi chin lawng pe thlak a si ko cu te Jesuh Khrih a leh ṭhanmi kha boundary khi amah Jesuh Khrih lila nih a vun chim piak khan ka thinlung khan bak zei ruang amah Jesuh Khrih nih Matthai 15 chungah siseh Mark pasarih chungah siseh a vun timi ka fak ngai mu a fak ngai mat khan pa to te nih kan tin tu budang chuak diam cang lai a peng bane ka ti selo CBC mo zo phen pak lut diam cang lai ti bantuk khin si ta bo mu o ma te kha ka fian lo mi te khan na vun kan cawn piak ma Matthai chung le Mark chung kha a biak la fak ai tung ama Jesuh Khrih ti mi si ti ma te kha ka fiang lo kha vun hal duh mi si. Oh, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Bible na rel tuk i Bible zong na theih tuk tinak si kan i lawm tuk. I amah belte a peng pa na chim lo ding kha chim hlah law na lo sual lai. Vai a peng pa na chim lo ding mi bu ah kan chuah tak ding mi te kha chim lo kan a ṭha tuk. Mah kha kha Gentile mi zumhnak uico vai rawl cu vai fa le rawl cu uico pek ding a si lo timi kha thaizing ka chim ding bak ah aa tel. A ṭha tein aa tel i vai na rak theih cia tuk tinak si i thaizing ah khan ṭha tein vai research ṭha tein ka tuahmi te ka chim lai i aa tel hrim ko timi te kha van langhter ta ning law atu ah phit rih lo in ti thaizing tu ah ka van in leh te lai ti kha langhter ka duhmi si. Tampi ka lawm, aa tel hrim lai, aa tel hrim lai. A dang tah van kan vai pah ko. Lai. Velo cathar cawnpiaknak hi kum kho lai lo. Tu tlawmpal ah rian ṭuan kal lai. Cahlung hi cun kan cawnpiak i keimah theih tawk hi cu kaa fiang ngai. Natein America ram ah Khrihfabu ka zoh hna tikah cathar chung zong am ko Jesuh Khrih nih cun cathar ah ri a ngei lo ti khi si ko. Zei paohpaoh a ri ngei lo ti khi si ko. Natein Chin miphun Khrihfabu ah hin nu nih Khrihfa upa an ṭuan kho lo ti bantuk khi si hoi. Keimah cu an ṭuan kho ko ti khin ka ruah. Na cun ka pa amang pa hi upama nu bu hei ṭuan selaw nu nih 18 song an pia lio ah va pia ve selaw zeitin dah khi ti khi ka ruah ṭhan. Pa nih khin nu nu bu kan ṭuan kho maw? Nu nih hin Khrihfa upa kan ṭuan kho maw? Khrihfa upa cu kan ṭuan kho, pa bu kan ṭuan kho maw? Ti bantuk i thleidang ziak hi ka duh ngai. Mah cun Jesuh Khrih nih cun ri a ngei lo dawtnak ah zei popo ah ti khin kei cu ka zumh ṭhan. Natein kan Khrihfabu sinak ah khin Baptist nih khin kan Baptist sinak khi maw kan zum lai, Bible ca maw kan zum lai, UPC nih khin UPC sinak maw kan zum lai, Bible ca maw kan zum lai ti khi ka fian tong lo. A fawinak in ICBC hi event ah thlakmi popo cu thong chim an thia dun halo. Ma bantuk khi Baptist ah ma fe van ram um ti bantuk khi ma khi ka bia so. Kha ah tha tuk ma kha si ma kha si cu ICBC cu event an rak lar ve lo hi. Hika hin cun event le pastor pawl kan i dannak phat te um. Event pawl nih an kan lannak khi zei si ti si cun an nih ti aw ṭha ṭha mui dawhdawh nih ko ngaknu dawhdawh nih an zulh hna cu. Kannih cu kan zul hna sen kan phuak lai cu. Thi nu le pa timi cu kan rian ah cu aa dang e. Tahchunhnak ah pa nih acting song va piah ve le nu dok pa dok an kan rel chap lai te. Mah kha bantuk tiang responsibility timi ah khan vai zei kan te lai kan i cawh dih lai tinak kha a si lo. Kha cu vai NT ka chim tikah tam deuh khan ka van chim te lai i vai kan rian tete responsibility timi tete ah khan cun aa dang ko lai. nu nih responsibility a tuah ding te cu um ve hrim ko, pa nih kan tuah ding tete um ve hrim ko. Kha pawl kha kan zapi kan i cawh dih lai ti duhnak si lo. Sihmanhsehlaw langhter ka duhmi cu a si ti si ahcun khi nu si ruangah ti bak i thleidan bak kha min si ruangah ti thleidan bak kha bai mak kha a ṭha lo ti duhnak mu kha bantuk kha kan si ding a si lonak te kha langhter ka duhmi si i lai Bible kan zum lai ti tiang tiang cu van zoh ko u. Atu ni problem kan chimmi aa tel bak cang cu. A ca a ce a ca a caan ahcun Pathian bia atu hi Pathian bia kan kir ṭhan lai ti hna kan a Bawipa nih chim kal bak ti back to the Bible biatak te rak aupi mi hna pawl kan nih nih kha bak kha Baptist pawl nih kan i tlaihmi kha atu ahcun Bible nak hmanh Baptist kha duh deuh ka pa nih ti cu voikhat lio ah kei cu Baptist a chuak i Baptist bak in ka thi lai ti ko hi amah nak ka duh deuh mi Baptist pastor bak hi cu a hmaan bak a chiah dih hna a dang pawl hi cu a duh sai hna lo mah bantuk khan kan rak umnak te kha langhter ka duhmi si si event zong cu atu bantuk cun a si ko tam deuh zong kan han langhter te lai i vai kha vai ah Chin College ah siang rak kaimi hna an rak um i mah ahcun evangelist pawl zong an rak kai ve cu. Capo pa in khal hna nan nih hi evangelist ṭha maw nan si evangelist pastor doh hmang ka ti. Siapa kan nih cu a ṭhami kan si an ti ve ko cu. Evangelist ṭha min tam tuk ve si a kan bawmtu kha mu. Kha bantuk i pastor zong ah santlai lo kan tam tuk ve ṭhiamṭhiam cu. Bible zong a rel huam ve bak lomi a ti thiam bak ve lomi kha kan um ve. Tikah cun langhter ka duhmi cu kha bantukin type bak i closed system kan ngeih i ti kha bantuk ṭhen bak kan ngeihmi pawl hi tuni kan problem ngaingai a si cang. Cucaah cun hi pawl hi biak Pathian bia Jesuh Khrih cawnpiak zeitin ah kan kal ṭhan lai timi kha mah kha kha ka chim dingmi zongah aa telmi a si. Mah bantuk rorimi closed system kan hman a si si ahcun a ṭha maw ṭha lo na timi cu nan hmuh cang ko. Kan ton peng cang, kan ton peng cang. Mah ti cun van in let ta ve ring lo ti minute pakhat te lawng ta pakhat lawng ngah cang lai. Ei kha Caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm tuk. Keimah van hal ka duhmi cu a hmasa deuh i part one i na kan chimmi chungah Carel Laimi hi ca kan rel lo tuk cun ca kan chuah lo tuk ruang hin kan boundary hi a chah tuk kan fimthiamnak hi kan theihhngalhnak zong hi a tlawm tuk caah ti khan a kan ti le a si kun ah carel deuh pawl kan kan i ngeihmi hna le mifim deuh i kan i chiahmi hna pawl nih le ca nan rel deuh deuh nan fim nan thiam deuh deuh le nanmah lei pawl nih khin le Boundary kha nanmah tu nih hin nan ser rua ti khin ka ruah. Le nanmah tu khi boundary um lo khan ai funtom khomi si selaw carel lomi hna pawl hi nan influence khawh lawnglawng hin cun Lairam hi a dam hnga tiah ka ruah. Makha cucaah cun nangmah makha zeitindah na kan fianh lai makha zaangfah. Ah, ka duam cu na ka hlo lai lo hlah. Vai kan theih lo ruangah vai kan theih lo ruangah kan i khalmi vai i khalnak timi paohpaoh hi theih lo ruang i i khal zongah siseh theih bu te i khal ruangah i khal paohpaoh hi cu an rak ṭha dih lo ti kha van i let hmasa ding lo ti i vai si kha bantuk i ca a rel deuhdeuh mi nih boundary vai deuhdeuh i kan rak kalpi mi hi Jesuh Khrih cawnpiaknak kha a thei lomi pakhat kan si tinak a pahnihnak ah kan nun ah practice a tuah bak lomi kan si tinak kha fiang tein van leh kan duhmi cu a si. Jesuh Khrih cawnpiaknak kan thei lo. Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi kan theih ko nain practice tuah duh lomi kan si tinak kha hika tiah langhter ka duhmi si. Cu pahnih cu Jesuh Khrih cawnpiaknak kan theih i Jesuh Khrih a cawnpiaknak bak kha kan life ah kan nunnak ah practice kan tuah si si ah khan cun atu na timi kha kan si awk bak a si lo. Kan si awk bak a si lo timi te kha langhter ka duhmi si. Evangelist ṭha an um bantukin careltu a ṭhami zong an um ve ko tiin let ta ning mu. Siseh tampi ka lawm minute pakhat ka von lon deuh. 2:31 vai thaizing kan pe rih lai i nan zapi te rat khawh dingin von sawm chih rih kan in duh ko hna. Tampi ka lawm.